Hola amigos, bienvenidos una vez más al canal, bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy quiero enseñarles a hacer una fogata tipo Dakota. Esta fogata les va a servir mucho a las personas que normalmente salen a acampar a sitios donde hay mucha humedad, a sitios donde hay mucho bosque y es muy fácil que se forme un incendio forestal, a sitios donde no quieren que normalmente salga tanto humo. Esto es una de las fogatas que nos sirve mucho para eso. O las personas que la probaron inicialmente fueron los militares. ¿Por qué? Porque ellos en las trincheras, para poder calentarse el frío o para poder cocinar sus alimentos, lo que hacían era enterrar el fuego como tal para no ser detectados por el enemigo. ¿Cuál es el éxito de una fogata tipo Dakota? El éxito es que tenga dos hoyos, uno inicial en donde va la fogata, ¿sí? Y el otro que es el oxigenador como tal de la fogata. Es decir, la fogata Dakota son dos túneles o dos huecos que va unido por un túnel. Por uno entra el aire, oxigena un poco el fuego, ¿sí? Y este se va avivando. Otro punto importante es que no produce tanto humo, no se quema tan rápido la leña. Entonces, para las personas, como les digo, para las personas que estén en un sitio demasiado húmedo, que no tengan mucha madera, cómo procesarla, esta es una fogata ideal. Entonces vamos a proceder a armarla. Ya tengo aquí inicialmente un hueco que empecé a hacer, pero bueno, voy a empezar a hacerla y ya les muestro cómo queda el resultado final. Bueno, yo creo que este hueco está bastante hondo, ¿sí? Yo creo que a medio brazo, o bueno, un cuarto de brazo, está la distancia óptima. Entonces, vamos a contar más o menos una, dos cuartas, y acá empezamos a hacer nuestro otro hueco. Importante, quiero que quede claro algo. Esta fogata se puede hacer en forma redondeada, es decir, redonda, se puede hacer cuadrada o se puede hacer rectangular, ¿sí? El hecho de hacerla rectangular es si ustedes tienen una parrilla, ¿sí?, rectangular, o tienen muchos alimentos para cocinar, entonces sería óptimo que la alarguen un poco más o que hagan este ejercicio, ¿vale? Entonces vamos a abrir el otro hueco y ya les enseño cómo hacemos el túnel para la conexión de las dos. Bueno amigos, entonces ya tenemos los dos hoyos, uno más profundo que otro. ¿Cuál es mi intención? Mi intención es que el viento viaje en esta dirección. Es decir, como el viento siempre viaja un poco más arriba del suelo, entonces el que alcance a llegar acá, que ingrese a nuestro primer hueco y que haya una rampa de esta forma para avivar la llama que está aquí en este hueco. ¿Listo? Entonces ya les voy a mostrar más o menos cómo lo hacemos. Bueno, para esto yo sé que no está bien usar la hacha porque obviamente se le quita el filo, pero bueno,
en un caso de emergencia, en un caso de supervivencia, en un caso donde haya mucha humedad, donde necesitemos hacer una fogata de este tipo. También les quería hablar acerca del tipo de fogata Dakota para refugios, para tarp. Yo puedo perfectamente colocar un tarp aquí, ¿sí? Y la fogata tipo Dakota no me lo va a afectar para nada. ¿Por qué? Porque la llama no va a sobrepasar los 50-60 centímetros. Entonces, si coloco un tarp a buena altura, perfectamente, si quiero en la noche y no tengo refugio, puedo dormir acá al lado, ¿sí? Al lado de la fogata, y ya me va a proporcionar el calor en cualquier situación de emergencia. Entonces, bueno, ¿qué vamos a necesitar? Vamos a necesitar un tronquito pequeño, un palito. La idea, ¿cuál es? La idea es ir golpeando, ir obviamente abriendo nuestro túnel para llegar hasta el otro lado. ¿Listo? Entonces, la tarea está larga. Bueno, sí es un poco dispendioso, pero se los juro que vale la pena. En serio que sí. No hay nada como ustedes poder trozar pedazos de madera cortos, un pedacito de madera, tener una rumia así, irlo alimentando toda la noche en cualquier situación de emergencia, en cualquier situación de supervivencia, o simplemente cocinando. Entonces pueden traer dos pedazos de hierro, colocarlos aquí encima, uno acá y el otro acá, y aquí pueden calentar un café, pueden hacer una sopa. Es decir, quiero que entiendan que esa fogata tiene es muy útil, ¿sí? Tiene muchas utilidades. Lo que pasa es que la gente normalmente está acostumbrado a que las fogatas son esas fogatas que se les coloca la madera encima, y pues obviamente en este caso es una fogata un poco más elaborada, ¿sí? Entonces vamos a proceder a prender el fuego, y ya para que ustedes vean cómo más o menos se envuelve la llama dentro de este hueco, ¿vale? Ya nos vemos. Bueno amigos, como aquí todo está muy húmedo, estoy intentando prenderla, pero está bastante complicado. Por eso le hice esta camita aquí arriba. Lo que pasa es que aquí hay un embalse, y esta represa lo que hace es obviamente mojar el subsuelo, o los primeros 20 centímetros. Entonces la idea, ¿cuál es? La idea es primero secarla y ya intentar prenderla ahora en un momento. Pero bueno, es más o menos así. Este es el proceso, quería que lo vieran. Ya como les dije, ustedes pueden cocinar acá, pueden romper o partir ramitas de este tamaño y así poder cocinar, ¿vale? Entonces nada, muchísimas gracias por hacer parte de esta manada campista. Espero les haya gustado y nos vemos en una próxima oportunidad. Que esté muy bien.